Ӑшӑ сӑмах, илемлӗ чечек ҫыххи, хирӗҫ пӑхса ачашшӑн йӑл кулни. Этемлӗхӗн черченкӗ пайне телейлӗ пулма нумай та кирлӗ мар. Ҫакна шута илсе йывӑр та яваплӑ ӗҫре тӑрӑшакан хӗрарӑмсене уяв умӗн волонтер-медиксем хӑйне евӗрлӗ парнепе савӑнтараҫҫӗ. Кӑҫал та пӗтӗм ҫӗршыври «Будь собой» акцие хастар хутшӑнчӗҫ. Хулари икӗ больницӑра ӗҫлекенсем валли фотосесси йӗркелерӗҫ. Кашни хӗр-пике, хӗрарӑм хӑйне май илӗртӳллӗ. Ҫак илеме сӑнӳкерчӗксем ҫинче асӑнмалӑх сыхласа хӑварма пулӑшни кирек кама та савӑнтарать. Анчах та кулленхи ӗҫрен пушанса фотостудие ҫитсе килесси чӑрмавлӑрах. Ҫавӑнпа та медик-волонтерсем кӑҫал та пӗлтӗрхи ырӑ пуҫарӑва малалла тӑсас тенӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӑс пухакан Мария Федорова фотограф ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене кӑсӑклансах тӗпчет. Пирӗн тухтӑрсем кашни кун йывӑр ӗҫ тӑваҫҫӗ, ҫавӑнпа та паянхи кун вӗсене питӗ савӑнтарас килет, ҫавӑнпа та эпир кунта. Кунта волонтер-медиксем чӗннӗ. Эп ҫак акцине хутшӑнма питӗ хавас. Эпир тухтӑрсене фотокарточкӑсем тӑватпӑр. Пӗлтӗр пуш уйӑхӗн 8-мӗшӗнче тӗнчене килекен ҫурхи уявра хастарсем 40 ытла медицина ӗҫченӗ валли фотосесси йӗркеленӗ. Кӑҫал акци Шупашкарти икӗ сыватмӑшра иртрӗ. Хулари тӗп больницӑра сывлӑх сыхлавӗн хуралӗнче тӑракансен чунӗнче ҫак кун уяв кӑмӑл-туйӑмӗ хуҫаланчӗ. Ҫӳҫ-пуҫне килӗшӳллӗн пуҫтарнӑ, ӑшӑ кулӑллӑ тухтӑрсем пӗрин хыҫҫӑн тепри камера умне вырнаҫрӗҫ. Сӑнӳкерчӗксене татах та илем кӳме тин ҫурӑлнӑ тюльпансен ҫыххи. Пурин те кӑмӑлсем хаваслӑ. Кашни ҫулах пире волонтерсем парнесем тӑваҫҫӗ. Кӑҫал пире парне ячӗпе фотосесси туса пама килчӗҫ волонтерсем. Ҫавӑнпа пурте ҫакӑнта пуҫтарӑнса килтӗмӗр ҫак фотосессинче участвовать тумашкӑн. Ҫамрӑк хастарсем каланӑ тӑрӑх, ҫак ӗҫ-пуҫ хӑйсен пурнӑҫне ҫынсене пулӑшассине халалланисене тав сӑмахӗ калани те. Тухтӑрсем умӗнче чӑннипех те пуҫ тайма тивӗҫ эпир, палӑртрӗҫ волонтерсем. Елена Васильева, сӑмахран, сывлӑх сыхлавӗнче 27 ҫул тимлет. 15-шне кардиологи уйрӑмӗнче ӗҫленӗ. Халӗ хирургире аслӑ медсестра. Ӗҫӗ сахал мар, анчах уяв уявах. Ҫавӑнпа вӑл та вӑхӑт тупса пӗр кунлӑха фотостудие ҫаврӑннӑ пӳлӗме ҫитрӗ. Пӗлсех тӑратпӑр, пӗр-пӗр акци ирттерсе тӗлӗнтереҫҫех пире. Ҫавна май ҫулсеренех ҫак уява хумханупа кӗтетпӗр, тет Елена Рувимовна. Пире хӗрарӑмсене нумай кирлӗ мар. Чечек парсан, йӑл кулсан питӗ хамӑра телейлӗ, хитре тесе шутлатпӑр. Питӗ савӑнатпӑр ҫакӑн пек уяв туса панӑшӑн. Хатӗр сӑнӳкерчӗксене медик-волонтерсен социаллӑ тытӑмри ушкӑнне ятарлӑ хэштегсемпе вырнаҫтарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Янгалакова.